Nos a tuma nota tambe ku tin e mesun tema di belasting ariba propina, belasting ariba tips. Un par di aña pasá, si mi no ta fout, abogado Wicks a gana un kaso den korte kontra un hotel ku tabata praktiká esaki. Te ainda e situashon aki ta ei, nos ta pidi pa gobièrnu perkurá pa e abuso aki para di inmediatamente. I por último nos ta pidi gobièrnu kita BBO for di tur produkto doméstiko. Pais ta den krísis. Kon bo por ta kobrando BBO ariba produkto doméstiko, produktonan ku hendenan mester pa nan biba di dje? Esaki ta lokual nos a pidi gobièrnu awe. Un gobièrnu efisiente, un gobièrnu ku por tin e vishon manera Partido Red Demokrátiko tin nele, un gobièrnu ku por tin persona, entre otro, manera dòkter Armando Lampe, i mi ta menshoná Armando Lampe, Rudy Lampe, pasobra ku e te awoki tabata e úniko minister di Partido Red Demokrátiko den gobièrnu, i e ta e úniko minister ku a demostrá di por manehá Efisientemente finansas públiko den e pais aki. Nos ta sigur, Partido Red Democrático ta bou dje impreshon ku n'e momento aki tur lokual nos ta pidiendo pa gobièrnu hasi ta realisabel. Sigur sigur si ta Partido Red Democrático ta enkargá pa ehekutá esaki. Kita BBO for di tur komestibles. Pa nos pueblo por come sin problema. Respeta y cuida nos recursonan limita door di reparti, entre otro, trabou den un forma husto, manera señor Lampe a trece padilanti. Nos studiantenan ta afgestudeerd pero gobierno ta acerca pensionado pa traha. Asina ki Partido Red Democratico ta keda bin padilanti y mustra cu no solamente nos por mustra dede ariba e problemanan sino nos ta presenta e solucionnan tambe. Gobierno tin e capacidad pa ehecuta nan, gobierno tin e deseo pa ehecuta nan. E bèrdat bisa ta ku mi no ta kere gobièrnu tin gana ehekutá nada ku ta bin di Partido Red Demokrátiko pasobra esakinan a demostrá kaba. Pero pueblo ta abo ta disidí si abo kier sigui den e situashon aki. I pa terminá mi ke bisa esaki. Hopi hende ta kore komentá i pretendé ku si Partido Red mester gana konfiansa di pueblo atrobe. Bo ke bin bisa mi despues ku mep ku avp a masakrá e pais aki nunka a pèrdè bo konfiansa pasobra bo ta bai di mep pa avp di avp pa mep. Pero Partido Red Demokratiko ku a wòrdu boikotiá di su di parti di su mesun partnersnan den koalishon bo ta tum'é na mal bo ke bisa si bo ta kens nan tuma bo hasi pero kon kens abo ta ku kada rato bo ta vota pa e mesun sirkonan. Anos ta di bon intencion. Nos a traha bon, nos a traha integro, nos a traha corecto, nos a traha dentro di e reglanan stipula.